Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аахаз зауз афымцацәаҳәа хада Очамчыра 220 ашьақәыргылара иалгеит. Имҩаԥысит изаамҭанытәу аминистрцәа реилазаара аилатәара, изхәаԥшыз азҵаарақәа ҳанҵамҭаҿы. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз ареидқәа раан ижәны иҟаз апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа хҩык аанкылан. Аԥсны иаан иҟоу ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа Гәдоуҭа араион иаҭааит. Шьыжьы инаркны, фымца лашарада иаанхеит Аҟәа ахәҭаки мраҭашәаратәи араионқәеи. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, ааха аиуит афымцацәаҳәа хада Очамчыра 220 амацәыс асит. Уажәы иҳамоу аинформациа ала, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аусурақәа хдыркәшеит. Дара ҳақәдыргәыӷит иаарласны алашара ҟалап ҳәа. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Очамчыра 220 киловольт 17-тәи ашьапаҟноуп афымцатә цәаҳәа ааха ахьаиуз. Уи Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭаҿоуп иахьыҟоу. Ашьыжь инаркны аҭыԥаҿ авариа аԥырҟәҟәааразы аус руан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Иадыԥхьалан атехника ҷыда, Аҟәантәи амыругақәеи амаҭәахәқәеи шьҭын. Аизолиатор икнаҳаз ԥнаҽит, апровод ацәаҳәа агеотраверс ахь иақәҳан, ашьжьымҭан аҷкәынцәа ицан, обход ахьаҟарҵоз ирбан, ашьжьымҭан инаркны ҳалагеит аусура, иара убри атраверс икнаҳауа аугольник акыр шықәса ахьахыҵуа антәи алшара хәыҷык имаҷӡахахьазар акәхап. Афымцацәаҳәа аҟны иҟалаз ааха иахҟьаны фымца лашарада иаанхеит Аҟәа ахәҭаки мраҭашәарахьтәи араионқәеи. Афымца ихшарҭақәа Аҟәа 1-и 2-и рахь афымцамч аамҭалатәи асхемала инашьҭын. Шәышәилеиҭынтәи 10 иаауа иҳалшеит иахьа ашьҭахь аҟала нахыс Аҟәа ақалақь алашара рыҭара, аподстанциа Баслаҭ, аподстанциа Епид, нас уи ашьҭахь Сухум 1 ҳәа зышьҭоу, уи иаҵанакуа ауааԥсыра раҳҭеит алашара. Ашьҭахь асааҭ 1 азы еиԥш егьырҭ Очамчыратәи араион иаҵанакуа аподстанциақәа рҿы ирцәаны инаҳашьҭит Сухум 2. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара аилатәара. Амшхәаԥштәы аҟны иқәгылан 13 зҵаара. Аминистрцәа реилазаара аилатәара ахацыркын 2025-тәи ашықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиндикативтә план ашьақәырӷәӷәарала. Уи инақәыршәаны атауарқәа рҭыжьра рымҽхаки аусурақәеи амаҵзурақәеи рымҽхаки иааиуа ашықәсазы иартәоит 196 миллиард мааҭ инареиҳаны. Иара убас аминистрцәа рыӡбамҭала иаԥҵахоит Аԥсны астратегиатә планҟаҵаразы аҳәынҭқарратә информациатә система. Уи аҭахны иҟоуп аҳәынҭқарратә напхгараҭара аусхк аҟны хра змоу аӡбарақәа рыдкыларазы. Апассаџьырцәеи аидарақәеи рымҩангара, абылтәы материалқәа рыҵәахырҭа, урҭ рыҭира амҩақәҵара Аԥсны аенергетикеи атранспорти рминистрра иадҵоуп. Аминистрцәа реилазаара аӡбамҭала Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аилазаара акадртә еиқәыршәара иазырхо 2024-тәи ашықәсазы хықәкылатәи апрограмма аԥсахрақәа алагалоуп. Иара убас аԥсахрақәа алагалоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы акомиссиа. Аҳәынҭқарратә хатәреи ахатәра реестр ашьақәыргылареи реиҩшара аиқәыршәаразы аиҿкаара аԥсахрақәа алагалоуп. Аминистрцәа реилазаара 2024-тәи ашықәсазы анаплак маҷи абжьаратә наплаки адгылара рыҭара иазырхоу зыҿҳәара кьаҿу хықәкылатәи апрограмма аԥсахрақәа аларгалеит. Иазгәаҭатәуп апрограмма анагӡаразы ишазоужьу 100 миллион мааҭ. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лажәақәа рыла, уи рыҽҭарыгӡоит. Ишьақәырӷәӷәоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа. Урҭ хылаԥшра ззыруа, еизырго астатистикатә дыррақәа аҳәынҭқарратә статистика иаҵанакуа аусбарҭа хада ашҟа инарышьҭша. 2022 шықәса рзы ҳзакәан астатистикатә усбарҭа амҩаԥгара ҳәа изахьӡу иалагалан ахәҭаҷ хәба, иҵегьы инарҭбааны, урысшәала уҳәозар, ведомственная статистика ҳәа изышьҭоу, ари аҳәынҭқарратә усбарҭақәа имҩаԥырго астатистикатә рбагақәа абри ҳара ҳусбарҭахьы аашьҭразы. Ари зыхҟьазгьы ҵаҵӷәык амоуп, избанзар зны ҳа ҳахь акы аарышьҭуеит, егьирахь даҽакы мҩаԥыргоит, даҽакы дырбоит, иаазмышьҭуагь ыҟоуп, азакәанаҿ иарбаӡам рҳәеит, убри азы азакәанаҿ иарбан. Аха иара амҩаԥгашьа ишԥаҟаҵатәу ҳәа азҵаара анықәыла, 2022 шықәса инаркны абри ақәҵара аус адырулеит, ара шәҿар, Кристина Константин-иԥҳа даара аџьабаа дылбалеит, ҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәарц сҭахуп. Абри ақәҵара иарбоу, абри аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа актәи пунктла ицоит, имҩаԥызгаран иҟоу, имҩаԥызго, ҳа ҳахь иаарышьҭша астатистикатә рбагақәа, убырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа қәҵарала иадкылоуп. Аҩбатәи апункт аҿы иара астатистикатә аусмҩаԥгара аиҿкаашьа шыҟаҵатәу, убригь бӷьыцк ала иҟоуп, уигьы ақәҵараҿы. Егьирахь ахԥатәи ақәҵараҿы иарбоу апроектқәа ҳара имҩаԥаҳго, есышықәса иаҳарбо, абарҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа имҩаԥыргаша астатистикатә арбагақәа иаҳзаарышьҭра ҳәа, убри планҵас, программаҵас иҟаҳҵо, убри ҳара иҳадуп ҳәа иануп ари ахԥатәи ақәҵараҿы апункт аҿы. Сынтәа амашәырқәа рацәам, абылрақәагьы рхыԥхьаӡара еиҵоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Убырҭқәа зегьы азгәаҭаны, сынтәа макьана анцәа ҳихьчоит, ҳааиуеит. Амашәыр аӡҭалара. Аӡҭалараҿы уагьы ԥшьҩык рҟынӡа ыҟоуп, аха уигьы егьырҭ ашықәсқәа рыхәаԥшуазар, иаҳа уиаҟара ҳазыргәамҵша ҳәа макьана аҭагылазаашьа. Иара ус, абарҭ ашьхара аганақәа, аганахьоу иааигәа ԥсуан ҳаман аҭагылазаашьа уа, иара инхо ақыҭауаа цхыраара рҭахуп амедицина аганахь ала, сара ақыҭа ахадеи сареи ҳаицәажәон, еибаҳҳәеит, ҳара амедуправление ҳамоу аҟынтәи амашьына шраҳҭо, иара ҩба-хԥа штат шырзац. Иара убас, аилатәара иалахәыз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа абиуџьет ахырхарҭала рырбагақәа ирзааҭгылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, Очамчыра араион аҿы иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара шеиҿкаау Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи. Ликвидация последствий стихийных бедствий, которые в Очамчирском районе, это на самом деле десятки миллионов рублей, и источником финансирования здесь является прежде всего резервный фонд президента. Я проинформирую вас, на сегодняшнюю дату резервный фонд президента практически исполнен на 85% уже. Иара убасгьы Гәдоуҭа араион аҟны ақыҭанхамҩа дгьыл гектарбжак ахархәарахь аҭара азҵаара иазааҭгылеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз ареидқәа раан ижәны иҟаз апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа хҩык аанкылан. Азин еилагаҩцәа ахараԥса рықәырҵеит, рмашьынақәа рымхны аргыларҭа ҷыдахь инаргеит мызкы ҳәа ҿҳәарас иаҭаны. Арыжәтә ма арҩашьыга здызкыло апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа раанкыларазы ареид мҩаԥысуан. Уа амобилтә лабораториа ықәыргылан. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Дамеи Аҩӡба иажәақәа рыла, ас еиԥш ареидқәа лассы-лассы имҩаԥыргалоит. Ҳтәылаҟны аҩыҟаҵара аларҵәара змоу хырхарҭоуп. Иҟоуп уи мҽхакы ҭбаала иаҿу. Убарҭ иреиуоуп анаплакы Крафт Продукт Абхазиа. 10 шықәса раԥхьа Гадлиа рҭаацәара аҩыҟаҵара иазҿлымҳахеит. Аханатә уи ҭаацәашәала иахьааидтәалоз ицәырыргон. Аха зегь аҽаԥсахит Николаи Ачба аҩыҟаҵаҩцәа рыбжьара имҩаԥигаз аицлабра ашьҭахь. Усҟан Гадлиа раалыҵ аиааира агеит. Аҭаацәа рҽазыршәеит рыҽдырҭбаарц. Ҵыԥх ақыҭанхамҩа аминистрра иадҵаалеит ацхыраара аиуразы. Ироуз адгылара иабзоураны ирзаахәан аҩыҟаҵараан ихәарҭаз амаругақәа. Ҳара ҵыԥхтәи ашықәс азын апрограмма аҟны иарбан, иадкылоуп, изоушьҭуп Гәылрыԥшь араион 8 миллионк аҟынӡа аҟәрышь, аҩы азҵо, идагьы агьырҭгьы ирыҭан амаругақәа, ирыҭан аҵиаақәа, ирыҭан ашьаҟақәа, ирыҭан техника ҳәа иуҳәо, амеханизациа. Аха иахьа ҳара ҳазлацәажәарц иаҳҭаху абри Гадлиа, убри изоушьҭын миллионки бжаки ҟәрышь. Убри иара инапы алакуп, иахьа уаанӡагьы даҿын, иара ихала иҟәрышьқәа рыла иалаиҵеит абра Азраҳал, абас дызҿу абри анапакы иазеиҳарц азын, иарбаз, иара ииҭахыз, ииҩыз, иара аҟәрышь изоужьын. Нас иара убри аҟәрышьқәа иҭагӡаны иааихәеит амаругақәа, иара иаҭахыз, уа амашьынақәа ыҟоуп, анасос ыҟоуп, аԥатлика иаӡырҷабло, иҭижьуа, ахьӡ убри ыҟоуп, ирацәаны абра амаругақәа ыҟоуп. Сҳәаз еиԥш, убри ихы иархәаны иахьа даҿуп аҟаҵара, иҵегьы зегьы иааихәақәаз зегьы макьана инагӡаны, еиҿкааны иҟаҵаны имаӡам, аха даҿуп аҟаҵара, убри иара уаанӡа 1000 ԥатликак ҟаиҵозар, абри иаҳҭаз аҟәрышьала иааигаз, иахьа ихы иаирыхәарц иҭаху, убри 5000 ԥатлика рҟынӡа изеиҳарц иҭахуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратәи еилакы еиҿнакааз апроект ахьышьҭрахь абзоурала Аԥсны иааны иҟоу ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ҳтәыла араионқәа ирҭаауеит. Убас дара Гәдоуҭа иҟан. Ашәала, гәыблыла ишырԥылаз еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿаԥхьа асасцәа ирзыԥшын. Ибзиангьы рҽазыҟарҵеит, иазгәаҭан ирыман аконцерттә программа. Аха афымца ахьыцәаз иахҟьаны ргәы иҭаз шырзынамыгӡазгьы, аиԥылара иацыз аԥхарра акы иагымхеит. Бжьы цқьала, аԥсуа шәала ирԥылеит зыԥсадгьыл иаҭааз аԥсуаа. Ԥшь-ҳәынҭқаррак рахьынтәуп: Ливан, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, насгьы Нхыҵ Кавказ, урҭ Ҟарачы-Черкеси, Ҟабардеи, Ставрополь ҳәа ирҳәо аҿацәеи, абас еидкыланы 90 лагер ҳамоуп, 10 ҳхәыҷқәа, 77 шықәса зхыҵуа аҿар, еиҳаракгьы хықәкыс иҳамаз, есышықәса иҳамаз хықәкыс, араатәи аҿар агәыбылра аарԥшра, рыԥсадгьыл рбарц, аҩызцәа рдырҳарц, мышқәак рышьҭахь ҳара Очамчыра араион ҳаҭаауеит, нас араионқәа рҿы аҿар ҳзыԥшуп, ауаажәлар ҳзыԥшуп. Анаҩс иагьысасцәаз, иагьаԥшәымаз ҳашьцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахази, Лаҭа аверталиот иҭарыблызи рбаӷақәа рымҵан. Абас иахьабалак ақалақьқәа рахь апрограммақәа ҳамоуп. Убрахь еимдоит, рашьцәа рыла еибабоит. Агәыбылра роуааит, нас арҭ аԥеиԥш рымоуп, аамҭа рымоуп, Аԥсны азын абра иаанхаразы, ма ауаажәлар рзын, Аԥсны азын ак ҟарҵозы, аӡәы ҩыџьагьы иҿырҵыр, уи ибзиахоит. Анаҩс рымҩа ахан Лыхнашҭа. Араҟагьы рԥылара заанаҵы рҽазыҟарҵахьан, ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшын. Лыхнашҭатәи аиԥылара иаман иҵаулаз аҵакы, аҳауа иалан агәхьаагареи агәыбылреи. Бзиала шәаабеит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, амшын нырцәынтә иаҳзааз иахьа абра. Шәыдгьыл аҿоуп шәаха, шәаԥсуараҿоуп шәаха. Абра шәахьҭалаз абри аџьынџь ҭыԥ Лыхнашҭа, есқьынагьы шәхылаԥшуа, шьапымшла абри агәараҭа ҳҭалан азышәҳәа Анцәа иҟаиҵа. Ацҳа ҳабжьоуп ушьҭа, ара еилых ҟасҵаӡом, абрахь шәхы хоуп иаҳбоит. Убарҭ аусқәа зегьы абраагьы аҭаху ҟаҵатәуп, еиҿкааны, пату ақәҵаны, агәыблыра шәкратәа, шәабацәа, шәабдуцәа, урҭ рабацәа анышә иахьамоу аҭыԥ ахь агьежьра, убри агәаҳәара шәыҭаны, убри иара амч ажәытә иамаз ала, абри ҳархынҳәит, ҳадгьыл аҿ ҳааит ҳазышәҳәаратә Анцәа иҟаиҵааит. 100-ҩык рҟынӡа аԥсуаа ахылҵшьҭрақәа рыԥсадгьыл иахьаҭааз ргәы шьҭнахит ари ажәабжь заҳаз зегьы. Урҭ рахьтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны зшьамдгьыл зшьапы ықәзыргылаз. Иҵегьы раԥхьаҟа ишьҭоуп амшқәа, ирацәоуп рыԥсадгьыл абзиабара дзыркыша ахҭысқәа. Урҭ ҳара лассы-лассы ишәзеиҭаҳҳәалоит. Заур Кәарҷиа, Енвер Арџьениа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акомпаниа Ҳамобаил адиректор хада, Аԥсны атриатлон афедерациа апрезидент Борис Барцыц ԥхынгәы 39 рзы ашьха Елбрус ақәцәа дхалеит. Ҳара насыԥ змоу уаауп, иҳамоуп бзиа иаабо ҳаԥсадгьыл. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳаԥсадгьыл иҵегь еиӷьхарц ҳәа аниҵеит Борис Барцыц идаҟьаҿы асоциалтә ҳа Instagram аҿы. Борис Барцыци Асҭамыр Мамедоглы аамши Елбрус ихалан. Уи ақәцәан Аԥсны абираҟ адырсит. Раԥхьаӡа акәны Борис Барцыц Елбрус дхалеит 2010 шықәса рзы. Уи ахҭыс Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла азхаҵара амш 10 шықәса ахыҵра иазикит. Нанҳәа 1 азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асценаҿы иқәыргылахоит Мариатәи аопереи абалети рҳәынҭқарратә театр аспектакль «Ромео Џьулиетти». Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу акультуратә еимадарақәа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иахьа Мариатәи абалети аопереи ртеатр атруппа Аԥсныҟа иааит. Ахҭыс рыбзоуроуп Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны, амш ҭышәынтәалахо иҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 32, уахынла 23 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 31, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп араҟа. Афон Ҿыц ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 28 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом, аԥшаласра 3-2 метр рҟынӡа. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы ҽынла 30 градус рҟынӡа, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 32, уахынла 24 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп 1-2 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын азы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.